Brobl. Un wedi ymarfer at Jordan Williams. Williams lle i gael y crisiad I fewn ar I droed chwith. Codi hi fewn unwaith eto rôl beniedig Emrywyd a Josh Pasg. Y cyffyrddiad lleia oddi ar I goryn. Ac Andy Firth yn I gwylio hi'n syfrdan I do'r hwyd. Firth. Oedd o Disney dan bwysau go iawn y fan yna. Bel cael ei dweud gan Brobl! Hyfryd gan Ryan Brobl. Ond y camgymeriad yn un erchill yn y cefn gan amddiffyn Cei Connah. Ond Ryan Brobl yn ei gosod tîn berffaith dros ben Firth. Ar ymwelwyr ymhellach ar y blaen. Williams. Firth. Cyfle unwaith eto I Rory Holden. Brad Young I wneud tîn dair. Mae mor hawdd â hynny. A Cei Connah wedi gelynion penna I hunan. A trio chwarae allan o'r cefn, wel dydi o ddim yn gweithio o gwbl. A mae'r Seintiau Newydd wedi cosbi nhw deir gwaith. Brad Young ar drydedd. 32 o funudau ar y cloc. Disney yr unfer at Josh Williams. A mae honna yng nghefn y rwyd. Mi o'na drosedd. Ond Mr Aaron Jones yn cosbi Cei Connah. Mae'n aros yn 2-0 i'r ymwelwyr. Davies a Jordan Williams. Williams cyfle redeg at Harrington. O, camgymeriad yn y cefn unwaith eto Jordan Williams I oedd angen yr arbediad. Camgymeriad gan Daniel Roberts. A chyfle am gôl arall i'r ymwelwyr. Smith. So dyma Josh Daniels. Daniels at Ryan Brobl di croesio'r chwith i'r dde. Brobl ar I droed chwith yn mynd amdani. Edrych I dwyllo'r golwr. Edrych wrth o mynd i'r gornel bella. Ond yna yn mentro am y postyn gosa. Redmond at Young. Doedd Young ddim yn camsefyll. Hawdd unwaith eto. Bêl syml dros yr amddiffyn gan Danny Redmond. Mae'n ail I Brad Young. Mae'n bedwaredd i'r pencampwyr. Da ni mewn I 4 munud sy'n cael ei ychwanegu ar derfyn y gêm. Strachelus disgyn fan hyn I Ryan Harrington. Nawch chi be, falle na dyna'r cyfle gorau. Mae'r tîm cartre wedi cael gydol y gêm.